O czcigodna dziewico, błogosławiona Karolino, Twą chwalebną śmierć wysławiamy, czciciele Twoi, dostojna nasza męczennico. Twym zwycięstwem urzeczeni i uświęceni, pieśni chwały i uwielbienia pokornie prosimy, byśmy do Ciebie wołać mogli. Witaj, męczennico dziewicza. Anielskiej Matki Uroczystość, błagnie Twoich urodzin, o błogosławiona Karolino, jako zapowiedź Twojego życia, bowiem swym krótkim życiem w czystości i męczeńską śmiercią pokazałaś nam, jak wspaniały jest człowiek stworzony na obraz i Boże podobieństwo, uwieńczony chwałą niewiele mniejszą od aniołów. Dlatego wpatrzeni w Twoje ciche, czyste i anielskie życie prosimy pokornie Wszechmogącego Boga, Ojca i Syna i Ducha Świętego, wołając wiarą. Zaufaj
aż z tak ciężką pracą łączono w nim życie religijne i patriotyczne. Wdzięczni za ten przykład rodzicielskiego i domowego wychowania śpiewamy dziękczynne. Alleluja! Mocnego usposobienia względem życiowych zasad.
pozwoliłaś na zbezczeszczenie swego ciała jako świątyni Ducha Świętego. Choć zginęłaś, nadal żyjesz w naszych sercach w Chrystusowym Kościele. A my, pełni wdzięczności za tak wspaniały przykład, śpiewamy dziękczynne. Alleluja. Aby Twoje szczęście i radość wiecznego zbawienia było i naszym udziałem. Niech Twoja ofiara młodego życia wzmocni nasze dążenia i ducha męstwa, a Twoja męczeńska śmierć przyniesie nam zbawcze owoce świętości. O błogosławiona Karolino, stawiaj i przyczyniaj się za nami w błaganiach, abyśmy trwali przy świętym dziedzictwie naszej wiary, dawali świadectwo Chrystusowi, nawet przez śmierć. Bowiem wszystko jest w rękach Boga, który jest Panem życia, a do nas należy Królestwo Niebieskie, do którego zaprasza nas Ojciec i Syn i Duch Święty, Bóg błogosławiony na wieki wieków.